Thangminhou vang thumpina kin dinga hi kikhom ihiu toh lhonin, kin ho jouse, phat ho jouse, in lhandohpeh diuvin api, in phat hin mang intin chule, aban ban ichal diu ahin, bu khat jong ki-el nalai ahin. Ajeh chun, ahithei ding ahile, pute ho nahiuvin, ute ho, nabonchauva, mi tamtah ihilou jiuvin. Mi tamtah ihilou jiuvin, houlim nom nei aum jongle phat kahin peh ding ahin. Koitabang houlim nom ti phat jong in peng kating, houlimna phat nei nom, mang nom na um u jongle tin kagelin. Midang kin a ban la kisasa a, tuni chapa pen nikho a la sah lou ding kanom pon. Kala sah lah dinga ken jong kamunpi, Jesu kanei kei din alhingset e ti hi Pathen vahchoina dingin hin sadoh ing kating, chu jou jou le kanu Thangminhou api in taona in manpi diuvin kahin hetsah e. Jesu kanei kei din alhingset e, sana tangka le kou ho sangin. Jesu kanei kei din kalungmonna, Jesu kanei vannoi toh kakikhenna. Jesu kanei kei din alhingset e, sum le pai sana tangka ho sangin. Jesu kanei kei din asamkim e, Jesu kanei kalhagao kipah e. Leiset na hi lengvai jin um jongle, Hetpa Jesu mel chu kamu te, ahinna jouse eichotohsah ding. Leiset hi ngai kalou ding chu kama. Jesu kanei kei din alhingset e, sum le pai sana tangka ho sangin. Jesu kanei kei din asamkim e, Jesu kanei kalhagao kipah e. Jesu kanei kalhagao dia damna, katahsa dinga jong damna ahi. Leiset thil loupi ho jouse sangin, Jesu kanei kei din amantam e. Jesu kanei kei din alhingset e, sum le pai sana tangka ho sangin. Jesu kanei kei din asamkim e, Jesu kanei kalhagao kipah e. Jesu kanei kalhagao kipah e. Kakipah e, loupina Pakai chang hen. Taona lang iman diu ahin. Ken. Tuni ka taona man masang in. Tang khat tang ka sei nom. Choi, choi nai ta na. I kipa behseh jongle, i mitlhi i va kikap nahi. I lhasetna na kikap nahi. Kipana mitlhi ka ding. Thangminhou pen, alung thusei ka lunga, mangmo khat kaseidoh nom. Sala kahin chan cha ding. Nao ana got che. Tuni chana ni kabung lai hi lai mang che. Ina kahin khon la cha la nei tapong kiti. Ati mang kon ho jouse chu hagu ni thot do. Kahin khua kanei lou ding kai ta ta, akijal lah nunga chu hung peng a. Kakipah dan u chu seijou lou a kakipah u ahi. Tunin, jengtah in thupi tah hi jong le, ngailutna eihung tahpeh ho jong kipa thu kasei in. Chule, apa jong ahin kadinga jong kijal talou nunga, hiche chapang cha hi hung peng hi, anu thusei chu kageldoh le, kamil thei lou jeh a chu chu chang khat chang ni kahin seidoh in. Kin, kin la cha le le kapung kating ati hi. Tuni chana kamil thei lou hi. An chu hin tu te na, ta na mang tang ta chu. Achungnung hi ngailu a kathum u phatthei boh peh u ka Pathen u. Nangin insunga maicham kasem u kataona jeh u mo in nakoi pon. O ka Pathen, tuni chan nia kamitlhi jong mo in nakoi pon. Nalungsetna chan jal uva hiche chapang hi hung peng a, hitabang tah hi kakipah nau. Anu apa, api apu, kakipah nau. Tuni hi apen nikho kalop uvin. Mihem pen nikho hi Pakai, nathuboh in. Pen nikho sangin thi ni kipah um lou nati. Ahivangin la mihem a dingin kapen niu hi kakipah uvin ahi. Tuni Thangminhao jong leiset chunga ahinkho ding jong nang nateptoh sa um ahi. Ahinla damsunga nathu a kimangcha jinga ama, gam mipha ahi a, nanga dinga mipha chomtah hi dingin Pakai nangman tuni apen nikho kalop u kakipana jal uva kaseidoh chang u kakikhop nau phatthei boh peh uvin lang sung le pua isuboi thei u. O ka Pathen, leiset nahi nalai jeh in aboi thei ho, Satan thilbol theina hung kilang ding ho toh ichom khan uvin lang. Apat na pat chai geiya, na Lhagao Theng kithopina kangaichat u ahi Pakai, nangman. Tu kakipat uva pat na hi in lam kajot chan uva jong isuboi thei ho eidaldoh peh diu kati uva. Nakhut a kahung kilhan uva, kakikhop nau phatthei boh peh uva, eihung bit diuva, chang ho jouse chu asam pum le hatlou puma, hatchungnung ka Pakai mina kathum ahi. Amen. Kipa umin, tuhin, aute hon Bible chang hin sim uvin tin, alenpen Ningchingthem in hin pan in tin, aban ban in Ningchingthem in Sam ahin sim ding. Himasang chun anu in hin sim masa le phante, Sam number 23 chu aban ban in hung kilhau hen. Kimi in hung sim in tin, aban ban hung kilhau uvin te. Sam number 23, chang 1 a pat chang 6 chan. Pakai chu kengoi chinga eichingpa ahin, keima lhasam ponge, chang 2. Aman hamhing dum lah lah a kengoi kul in eikulsah jin, kiling louva tuiveina pang dunga eipui le, chang 2. Pakai in katha akidosah kit in, akitipsa bangin lamdih jenga eipui e, chang 3. Thina phaicham jing lah jotpa jongleng, neilhonpi jeh in ima kaging tapoi Pakai. Natenggol in neihong in, namoljol in neilhamon nai. Chang 5. Kamelmate masang jenga jong kaneh ding dokhanga neiluipeh in, kalua thao neinupeh in, kadon ding khon aletlhai, chang 6. Phatna le hepinan kahinkho lhumken eijui intin, kahin kumkhoa Pakai ina kachen den ding ahi. Sam number 23, chang 1 a pat chang 6 gei. Achang kakisei hi chu. Sam number 1, chang 1. Migiloute thumop sanglou, chonsete umchan jomlou, Pathen taitom nomte joplou chu mi nunnom tah ahin, chang 2. Chang 2. Pakai dan thunit akipapi jon, danthu chu sun le jan in asim jinge. Chang 3. Hitobang mi hi lui panga thingphung keh, aphat cha hung ga thei a, an an gop ti nei talou tobang ahin, atoh lam jousea alolhing thei. Psalm number 1 chang 1 na pat chang 3 gei. Jeremiah bung 33 chang 3. Neihin kouvin, keima nadonbut intin, nangin nale khatlou hel thil nasatah kisel gu chu naseipeh inge. Jeremiah bung 33 chang 3. Ale. Ephesus bung 5 chang 16. Phat hi kitup kei mangun. Ajeh chu tulai nikho hi aphatapoi. Ephesus bung 5 chang 16. Ale hoi Judith, Judith. Vajong Bible chang in sim o. Psalm number 126 chang 3. Ven, chate hi Pakai a kong kou ahin, nabu sunga pengdoh jong kipaman ahije. Ka kipa. Kipa ume. Ajole, kin thempu in taona ahin manpi jou phat le Thangmin hovin Bible chang khat ahin sim ding ahin. Hiche chu, kin thempu in phat ahin lah teng le, ahin lah jou jou le Thangmin ho phat ahin man ding hita hen lang. Ahin konga dinga taona pu in hin mang intin. Thangmin ho a dinga taona chu le kin thempu in aman ding ahitan. Hiche masang hin koi tabang, hung kikhom khom ho pute ho, phat mang nom na um uva le ti hi phat chomcha kahin hong e. Phat mang nom tan na um uva le phat na man thei u ahi ti chu kahin pe ahi phat. Kipa umin hitabang phat pha eipeu Pathen thangvah in um hen lang. Tuni chapa Thangminhao pen nikho kipapina a, keiho insung in jong gift khat kaga bol nom jeh uva chu kahung dindoh maimai ahi bouve. Kipapi ute. Ka kipah e ti tang o pai. Adang, phat akino jeh a jong naman nom lou jong hintin tu di tante. Tuhin, ken jong ka kipana thu chomcha hin sei inge katin. Ajo in jong neokhat kasei tan. Hiche kin ho hung umdoh theina dinga, kanu lom teni Chingnu le Paocha hi, koi lah kon ham Lajangphai ahung lhon in ahile. Masanga amani jong Chingphai a ana um, kei jong Litan kahile naicha kahi jeh u chun. Chule ama Kimi le Chingnu hi aneo hon a kona hung kivop ahi lhon jeh in. Chingnu hi Pu Gaokipha le Kipgen ho ahin. Kimi hi, Pu Singseipa ahin. Ahinla, nu lom tin kakikou jing lhon in, keini hi. Ajeh pen chu amani aneo hon a kona hung kivop thei ahi lhon jeh a chu. Nu lom tah hi kikou kahi lhon in. Chule kapu Hemlun le kapi Lhing jong hi kasuhmil thei lou ahin kei dinga. Mi tamtah in sei hen lang le khankho achop khup ham tia igel ding. Ahinla tu chungin Lamka a peng kachanu Ningneilhing pen in jong naobil amani koma kasun in. Kaboina jouse a jong kadammo hintin, kakipah ni hintin, hijongle amani hin pan eilahpeh jing lhon ahi jeh in kasumil thei pon. Lamka kahung lhon a kon hin pute lah a eithop le eisulum amani ahi katia kei jong hin. Chapang ho dinga jong katia, pute khat a kamin phah ji ahin. In noiya kapupa hi la, ama hi kanu jal a jong Pu Gaokipha kit le ama jong Telsing chapa ahin. Kanu jal a jong chu kapu mong mong ahi kit in, tunin kapupa hijongle ngailutna jal in, aman bu ho me ho eihonpeh in kakipah lheh jenge. Aban le tunia kin thempu dinga kapu kahin deilhenna jong hi. Tuni hin, ihesoh kei uvin, kin thempu ding maimai chunga kipa thu sei ding hitalouvin. In langa pat a kong le bel, um le bel ti taute. Ahilou ham le, thing gei a hin pohdoh a chule, chi malcha gei a hi kapi toh ahin pohdoh hon a tunia hi, atupa, atute kin a hi hung lha hon ahin. Ngailutna sangpen eichan lhon a hichan gei a, amun a komu lhon a chule, bel ho, chi malcha, ti ho gei a, thing gei a, amani in pohdoh hon a chonna ding mei la gei a. Neocha khat gei a hi, an geldoh lhon a, ninglhing tah a tute kin a hung lha ahi lhonin, hichun kilom tah a tunia jong kin thempu a eipanpi ding chu ahin. Chule ka u Kim in jong kipah tah in gift jong hung bol in, chule ka tipna ama jong hi kiseimo tah a um jing khat hijongle, ama jong ahung in ka kipah e, ibonchauva hi kiseimo cheh le phat ong lou hin Christmas kon dih dih hi. Hijongle kiseimona tamtah nan dalhah uva, tunia ka chapa chunga ka kipana, nei hung kipapi jeh uvin nachung cheh uva kipa thu ka seiyin. Apin mitlhi soh pumin thu ahin seiyin. Kei jong hi, ipi ham, thi dih chet khat a hung kium le ka lung aneo jin. Bang le hin ka lhalhoh lha jin. Ahi mong mong in Thangminhou hi, anun jong, in jong nao kinei talou dinga tia nao von ho hi ana hop chai kei hin. Chununga hung peng ahina a, apin asumil mo in asei jin hi jong hi ahin. Koiman jong hi tahsan lou nunga ahung pen phut chu, ipi ham, keiho dinga chu insunga kipana sei jou lou hung hi ahin. Hichun tunin jong ka kipana jal a, kin ka gonna te ho, nangho jouse nahung uva nei hung suhpaipi lheh uve ti hi ka mun ahile nangho jouse chunga kipa thu ka seina le, nakom uva kiphondohna neocha cha, chomcha cha kan nei hihen lang, Pathen in bonchauvin phattheina boh uvin tin, Pathen in tu chunga nikho nan kaidoh, nikho tha leu leu le sum le pai jong leu hin ichan gam ihung nauva hi, thao nan kithunna ho jouse, gari nan pohdoh ho jouse, Pathen in ajat jan nale tauhen ti chu achaina ka sei hin tin, tuhin kin thempu ka pu in, Thangminhou hi kum 6 alhinna ahin. Tuni kho hi kum 6 alhinna ahin, chuchu ka pu in maicham lhanna toh, tilkhouna anei nom jongle chomcha hin nei intin, chule taona manpehna aman phat hin kilah tale tin, ka pu phat kahin pe e. Kipa umin, tunia laimuna program nei thei dinga u le nao, sopi chang laimun kisukhom thei jiuvin masapen chunga kipa thu kahin sei e. Kei hi, helou na tam diu hin, helou na tam diu hin. Pathen lungset in, ka chanchin gasei tele. Nangho hi nanu pha pha na kile le kei khut nang nei tauve. Ka houlim son le kei thu ta. Kei phat ni pi sung va kei thu thu ta. Pathen lungset in Pathen na kahin toh nei 92 a pat in. Pastor kahi lom kon, houbung head, deacon, secretary, tiang le department lamkai kahin toh in. Ale, Gambih a kahin tou, tu kit in, tuchan gei hin. Gambih chairman kahin tohna tu, hui chan hi, kum 4, full time kahung hi ding hita e. Pathen na kahin toh jong hi, pastor kahi lou vang a sot tho ta e. Jesu le nao khat ani. Kin a eimang jiuvin. Pastor kahi lou vangin, head deacon kahi lai chun, naopui na kibol in, thivui na kibol in, inlut na kibol in. Masang chu pastor hah ahin, cholkin chu phachom pi kum a khat na kibol ahi. Tuni jong ka tupan ji, Thangminhou chunga hi, ti khun thusei ding ati le kei hi, kana hi kisuh lou ham, ka hi chi lou hi, tuna hi, ka gel an chom ahin. Ahile ama dinga hi, ngaitah ba ding mong mong chu, hile kei jong hi, iti sei da ha. Thupi diu, ti da ham. Thupi a kigin jeh a chu hoi thupi pon, Pathen a taona pi chu limpi pen ahi. Thangcha toh kahung khen a pat in ka ga sei sang nom Thangcha jong hi, ngen a sol hi jong le, pastor sei tema toh ka kisuh to a pat a hi, kikhen thei lou kei uvin ahi. Ama pastor sei tema sumil thei lou, kei ka sumil thei lou. Adam mo lai chu mi jousen pon a suh kei. Pon a suh kei le, kei le Thangcha, kei le pastor sei tema chu ka ha pon ni se, ka bol thei lou be. Imacha ka kithopi hon lou. Ahivang taona chu ka ha man han hon kei nin. Ahivang chu ha pan ka po ni Thangcha dingin. Ka bol thei pen, sum le pai nei lou hi ni. Pathen koma taona i ha man pi chu ni ngai bol thei pen. Pastor sei tema chu ka ha pan thei jingin. Pathen lungset in ahung damdoh in tuni a chapa khat anei hi, Pathen phattheibohna loupi kasa mama jing ahi. Hijeh chun mi jousen chapa dia kimo nei thei lou hi. Abang in chanu dia, anei a, adei a mo nei thei lou. Keiho hi chapa sagi kanei hi. Numei khat kahiuvin. Ahinla kasopi hovin, kanu an houvin. Cha hi ja i lo dia nanei hon ham. Navei chan na gan thi hon toh. Kibon doh hon tang. Kibol hon tang mingol te nupa. Ti khun, ai, akilang kilang Tuibung lhang kaja hon ahi. Ahivang Tuibung lhang a, hiche kasopi, cha kibon a tua mi cha kivah um ahitai. Cha hi nop jan ithei pon ahi. Pathen in mi hi phatthei cha langa boh loi umin, in chan langa boh loi umin. Abang vaihom them langa, abang lamkai hinna, abang thusei them hinna, Pathen phatthei mi abu hi chom cheh in akibong pon ahi. Hijeh chun keini jong, solu ho thing hon ban, aga pulouvin abah bong tai ban kijo khangap lou. Mi iva lal ti Pathen ipi ham. Ti chu keini lunggel ahi. Hijeh chun keini jong, chapa seigil numei khat kani hon hi. Pasal ni hi kisumo ahi. Kutile keini jong hi akun akun chu hon ding. Kapa te chaga hi achu kapun lou hi ni. Achu keiho hi, tabanga chu, u le nao, kasam te kahi jeh uva chu Pathen in Abraham phatthei boh chu, khangnung geiya che ding ahi ti chu chunga phattheina chu kimu lou ahile, Pathen gaosap kichang ding kati ni. Hijeh chun keini jong hi, mi kun chatah kei hon tuni chan nin Pathen lungset nin chapang ho jong, graduate mi li chai tan, ta khat pa ko nga na li hi in. 11 khat hin sim tu hin, aneopen hi class 9, 10 ahi ta khu le khun. Kasam ani hung li ta. Chapang ho Pathen lungset nin service mu hi jong le na. Chapang ho graduate an Jesu kei diu am ta na hi. Ka chu Pathen ka thangvah na hi. Hijeh chun mi ho sei nung hon bol hon ta le. Ichang ka pha hon de ham na. Chapa sei kei nei hon na. Kha sei sen thasam hon na dang sin graduate chei ding am da ai, ahung Pathen ka thangvah na hi. Hijeh chun eiho thanop le pon Pathen phatthei boh na hi ni. Tuna jong, amin ho jong Pathen phatthei boh a. Insunga, insung kikeh nau hi a. Chi le nau hi tamtah nei ding hi. Ikinep nau hi in, insunga adam thei jong idei u in ma hi. Eiho hi, ilungdei bonga mi hi, hin khumang thei hi pouvin ahi. Tuna hi jong le, pasal khat inei jong lunglhai ding hi ni. Numei khat lunglhai ding. Chanu khat sese kanei chu mi hon. Na thi ne kon na ka dam na ka ding nang mi am hi be numei khat sese me tin. Kati, i kikah kah lou le kihing chum ding ahi ta bikho ham. Ati ni. I thina i ka mi 100 na hi a, ama hi ahing doh tai ti khat chabam lou hi la. I thina khut i ka lou ti kho ta ham kati. I chu kampau kanei. Hijeh tunia hi. Pathen na katohna jong hi. Pastor lom kai lou vangin lamkai. Houbung ngai gam da hin, tuchan geiya hi, 92 a pat na hi, pam pet lou hi lamkai toh kikhen lou beh hi kaman hi. Tunia hi, katupa Thangchang seina chu, phat kave le kalung nong hi ni, ha chu gambih a kabol u, tuni le jing sese phat kanei hi ni. Thaina khu gambih assembly kahi kit u hi ta ni, ni ni kabol diu. Monday ni chan hi program hi gun sa kanei ta. Ani, itu khat sei lou ti kila da ham ta, kei jong. Kipah tah a, nangni sese na che diu hi. Nangni thanop le bol kho poi, chu kei a hi. Hijeh chun, tute, in kila pi ta, pa khat na, houlim bol le bal kila da ham, ama hi che me ju ni khat ni kho tha kimang le kho da ham. Ti chu, agel lou hin, kaloinu hi, kei hung da tang nge, kei hi, kahung in han chu boi lou da mo, ati. Keini chu na kakini lou na chom phat chu. Nangho nang phat uvin Thangchang mai phat akigung gang chalin. Athanom pen pong kit tan. Achu keini. Kahung len doh kit ni. Tunia hi akimu chang se hin. Ahen lang ho, ahen lang chapang lang ho hin. Kei kamit chau hi mi kahi mil jin e. Lamka dong mi toh kitol min. Ibola nei ve kei uva nei hou lou ham ati jin. Kamit hi chau e, kahe mil jin e, ka sa kei poi kati le. Eta kamit chau ji mi kahe ji lou hi mi lah hi. Hichu khat le ni Lamka ti kah lai kitoh uva, kahin jong le, akilsat na lou diu. Ihet lou ta ho te kila diu, kihou jing kei diu, Lamka ti kah kimon chi bei kiba, he ho he nao, damna mo kitoh nom ahi nahi. Khankho hi nahi. Hichu hin, naosen jong hi. Adam khu asot di hi ho de hin. Inkote, jo ho khat in. Eihon mi khat ahung tehset le, thi ni kho le mi hin. Kum 80 le, ahun hita, ahun hita itiu. Ipi seina ahun hita itiu. Bible in mi kum 80 a thi ding hoilai a, soi nom a, atan sam a. Genesis Bible mi khat in kum 120 hing ding ti na sim kha lou ham. Ibola mi hung tehset le, ahun hita nati le leu ham. Ibola mi lungkham na ding le, mi lungneo ding thu naseipeh khum jiu ham. Ati je, iti tina houlim pa di kasa khat ahi. Mi khat ahung teh le, ahun hita, iti ding kei hu, ipi kiseina ham. Ngainom lou tah ahi de chu. Kum 60, kum 70 po le, ahun hita kiti le khu. Pao la pao ngai mo pin sei ngai lou ahi ti chu. Di kasa chu kei jong na. Hijeh chun mi kum 120 hing le Bible chu nei sei sa tu kum sa ahi. Ti chu asei lou di kasa ahi. Hijeh tunia hi, inao jong, damsotna dingin keiman, apupa hinan, Pathen koma lhanna le vangthumpina hin leng kanting, alungthim cheh ong kimin ang taonei ute. He pu, maicham jang o. koma taona nei u tive. Pakai van Pathen, nei lungset nau, Pakai, ni loupi tah neipeh uva tunia jong katupau, Pakai Thangminhou, pi nikho birthday man khomna le hilai lui muna kimutona, u le nao kingailutna, khankho kathona uva, hun aphat phat a, man loupi neipeh jiu nakoma kipa thu namin kathangvah uvin ahi. Pakai Pathen, tunin katupa, Pakai, insunga pasal chang khat a hung peng hijongle, nangman Pakai, tunia hi ama hi, mihem in kadei thanop ipi ham tile, lekha them hung hiding, insunga kinepna chapa hung hiding, houbung lang Pakai, nangma lhacha pang thei, ahiloule government service a mu ding, ahiloule lekha themna sangtah nei ding hi, kachate kangaichat u ahi. Tunia hi nangma lungdon lama akisah diu kanom pouvin. Tuni Pakai Pathen, katupau Thangminhou hi, lekha langa chihna themna hin pe nang, Pakai, lhubu nangman phatthei boh peh nang, adam kumkho jong nangman, Bible a natep dungjuiyin, Pakai, sottah nangman, ahinkho hi nachin a, chuteng le, Pakai, gamlah hihen lang, siphung bulphung hihen lang, gari lah hihen lang, mi kitinna hihen lang, natna satna muna vale jongle, nangman Pakai, ama hi naven jinga, ama hi naumpi jinga, neichinpi jing diuvin nakhut a, napanpina kahin thum in ahi. Mihem hinkho hi nanga hin Pakai, keiho a hipon ahi. Nangman, natepsa Pakai, Genesis Bible a, kum 120 hing nati bang banga keiho jong hi mihem hi, kahinkho hi, asotna, kahin phat chan eikapeh ho hi, mihem hin kangaichat u ahi, chuho jouse jong hi, Pakai, nangman neipeh uvin tan nakoma napanpina kahin thum ahi. Tunin, hiche, katupa hi, hepa, mi lah, jumna maimona, molphona ding tamtah um hen lang, ahiloule thil dang dang, apoise ding, asuse ding, aminsetna ding, Pakai, tiho jouse hi, nangma nahin daldoh a, nangma in khum kanan ching dingin, nakoma napanpina kahin thumpeh kit in ahi. Pakai, insung, api apu, ateng le, a-inveng, agalveng, asopi sanggam, anampi a dinga, kinepna chapa ahi a, Pakai, sintheina chapang ahi a, ima jouse a nangma lungdei a, ahung kiman thei dingin Pakai nangman, vangboh nakoma, naphattheina kathumpeh in ahi. Pakai Pathen, tuni ama dinga, maicham kahin sem u jong hi, dangkate ho jong hi Pakai, nangman ama a dinga Pakai hiche hi, maicham hi, atheng louvin mun tena kimang a tunia hi, ama damsot in ama phatthei boh ding le, Pakai ama loupina ding, ama Pakai nang sunga dinga, mite ho vet jui thei ahina dingin, sum le pai kahin tu jong hi phatthei boh ding ama manpha soh in nakhut a kalhan kit in ahi. Ipa, ijakai a Pathen, naloupina hung kiphong, tuni kathilbol ho jouse u hi, Hepa, nangma loupina hihen lang, nangma kavahchoina ho hi, tuni keu keu hilouva Pakai, tuni kum gup alhinna Pakai hitan. Ichunga jong hi, tai khu vet teng le school kai ding Pakai, akimanchah jouse a, nu le pa dinga, lunglhei lheina, insosah teitei dinga, apupa in Pakai nang sunga phatthei kahin bohpeh in ahi. Ijakai keima kon imacha kanei poi, navanga phattheina ho jouse le aset a insung lha dingin, ijakai a Pakai namin pha pum le napanpi ho jouse ngaicha a, Thangminhou dinga phatthei boh in Pu Jesu min in kathumpeh in ahi. Amen. Ikipah uvin, chule, Minhou vin Bible chang ahin sim le khat ibehpi diu. Ahi, hung bai. Second Timothy bung 3 chang 16. Pathen in heikhom, Pathen lekhabu a thukichun chengse chu kilhonna, kiphona, khopoi jangna, chonphat kasinsahna dinga phatah ahi. Second Timothy bung 3 chang 16. Teme, teme. Hondoh kal nga le, hondoh, hondoh. Tuhin, ajo chu isei tho u hin na. Ahung khom ho jong hi, kin kahet soh kei u hin. Amaho hi kiheto lou, nangho hi kiheto lou ngan chang nahiu hin. Kapu chu le hung kiphong tan, adang ho hi kiphong lou ahi chu, chun golpa lang in sei jong le adindoh lou jiu in koi jong nakiheto lou diu hin. Kapu Hemlun le kapi Lhing hung dingdoh le kipa um inte. Amani hi, khat beh piu te, nang nahung jin nom chom e tina e, khat beh piu te. Amani hi la Jangphai a kon ahi lhon e, na. Aban le, ka inlhang teni, kapi le kapu jong, Chule naote ni jong, nangho family chu hung dingdoh leu chun Pathen minin kipa um inte, ama hi mi jong ka inlhang tah ahi e, ama hi ka Pu Ngampao ahi e. Aban le ka u Kimte family ho jong chu hung dingdoh leu chun kipa um inte, kipa um e, kham be piu te. Amani hi, amaho hi, amaho thum hi Laizawn veng ham na. Zion. Zion veng ham. Zion. Tuibong na. Ahin, aban le, adang chu ka pi le ka pu hi ahile, i het u hitan na. Ka nu lam teni, nangho family hung dingdoh leu chun phante. Hiche lai a ding ka nu lam teni na. Judith nangho, Boigun ho, Ronnie, amaho hi, ahile, kipa piu te, amaho, kin thempu a i panpiu, ka pu le ka pi chunga kipa thu i seiu na ma chu le, a in a jong i lut tauvin i he tauve. Hichu hin tin, tua hi an i neh diu chu hi ahi tah jeh in, an min ahi tah jeh in, ka pa in an neh na diu taona hin mang intin, chu chule an i neh diu ahi tai. An neh diu tai pa. Na sei nu, sei tong ko ham. Hiana. Le, an hun hom lunglut tau hon. Nga da lam mama i neh diu ahi tan, kipa min. Phat neocha mang thei khoma i jih uva, Pathen thangvah lou thei ding ihi pouvin. Tuni hi kei lung ngaito a chu ipi gamla a ipi ka kibol dam ta kana ngaito ahi. Ahinla i mu kha lou mun jong kimu in. Ahi chu tui dung i seu jong hi kei a jing kei a kimu lou. Ing lu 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 la pa lu hi, ni tui vai bo hi ta an ti la man. A hesa to kilou in. Ka lung nga ka gel khat chu ahile, kei chu ana nom lou, kei chu gamla a che dinga chu. A ipi chu hile, Pathen lungset i chang uvin, an neh tui don kisem uvin, kin jong kichai tauvin, taona kiman u te, tao u te. Damna eipeh uva ama eikai u hing jing ka Pathen o, ka taonau neisanpeh jal uvin, avel in ka kipah uvin, namin loupi ka thangvah u ahi. Thangmin hou pen na nikho lopna toh kilhon a, keiho changse hung khom a, hitia chu Pakai chomkhat hinkho kaman khom nauva hi, an neh tui don ka kisem uvin, ka neh ka don ho keiho dinga damtheina, phattheina ahina dingin avangboh hin thumin, ana phachan in damna kanei uva, damtah a hinkho mang khom dingin amaho chunga jong Pakai avel in ka kipah u ahi, ka neh diu kon uva namin theng ka pan uva, unau kingailutna toh kilhon a, Thangmin houpi nikho an neh khomna kahin nei tah ding diuvin, ka neh diu ka don diu phatthei eiboh peh uvin kati uva, eihuhhing uva ka Pakai Jesu mina kahung tao u ahi. Amen. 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 Ahile, bu bol tauvo, an neh u hitin, i neh chai chai u le, lai kon a i kipat doh kon u le phat chaina ti ding hin tin, khum khana, taona khat i man u le, i kipat uva i che diu ahitai, tun an tao tauve. Mai pu. Mi hao han se. Chingthem. Hi o, video hung la le le o boy, nanao bu ka neh sah di chu. Six, seven. Boy, hello, bu na gift ni ba sa ba. Eh, min ho gift ni o te. Na suhset di chu, ti chun bol hi ta. Eh, ba mi thok di ta cha. Mana bu ka neh khom diu na. Nup dei e. Ma si le. Thangmin hao. Chi, piti ham na la doh thei lo. Chi la ro masa tang. Gift an kila doh na hi. Gari control ni nei ta sa. Hi to sa nei sa ham wa ni ni. Lu san kisei mo hai na ne ne di mo kisei mo. Lo chu ko sa sa chi to mo. Lai na su nen lo du. Chi koi lut kit tang chu. Oh, tadi tam. Ha? Bai, thale na yo pa le.